Baskan 2029 bisini sekangno Narendra Modi no kari tekebo rutungani naiye hane khaklaika hakotorni naimathang Mantri Rajnath Singh. Delhi was the architect of the new BJP mungino kangsha bijap. Phiokmani pandawana Rajnath no kebangnai rokno yakishuri no kok shaka. Kisasuk bororok Narendra Modi ni achuk khaya achungani nailei tongo phiaba hakotor abono 2029 bisi jara mungsa khlainani krai. Arun Jaitley Sushma Swaraj song tabu kezam engjak omoni pheroragni no manliya Lal Krishna Advani Murli Manohar Joshi song Atal Bihari Vajpayee jorani khorokni mantri Ashok Saltiwi tongkha Narendra Modi ni mantri sabhawo tongkrak tongkha Rajnath Singh tei umor jakra thongrung thongnai Niti Gadkari kubuni thongrung thongnai rokni bisingono khoroksa khlaina haba yakri tongmani jorao tabugo Modi sani jorao baithangni thangsamungno nargino toniko Vajpayee jorani hukbar mantri Rajnath Singh BJP ni kokthum rugino Thanai bisi sarabo waisabo Narendra Modi no kebengai kok kasamato kerikhono nok bisingo phano thaisaba hamya kok samani kerikho Rajnath je thayo shepmano orono Modi no borom rowise khub khengobo osalni bijap phiokmani pandawabo Rajnath chaka bodolruk simari ganang habai gadali no tongnai tei tongkosang lukurok baino khapang khulogoi no kerenggai tongmani bagai hayungni judaku khasuksa thongrung thongnai engri tongo Narendra Modi Rajnath ni khukti no jora kaisawo borok kotor rang ganang rangni bodol hone sinijagi tongmani BJP phiaba o bodol ni uklogo tabuk tongkosang lukurok sajagi bini uklogo rokthalai tongo Modi ni kaham naising mungtei tongkosang lukurok ni khani bujiwino manbayo Abuni baino rang slaijakmani kisa yagulo engjak Himachal Pradesh ni chongmari wabo bodol ni kaplai engmano tino belai no phurimung kaham nukjakha phiaba lukurok ni bial no siwo Modi abuni baino kaplai jesakeno engui mano hne saimangka lukurok bai kathawino tongma baino bo lukutui phang hne sinijaki manui mano bo Bureau Report Kokharang